Witam. 14 sierpień 2024 rok. Ku potomnym Ryszard Borowiecki, Królewska Wiedza, czyli astrologia, betonowy płot. Z czym Wam się kojarzy betonowy płot? Bo mnie bardzo. Wielokrotnie widziałem te płoty i te płoty zawsze istniały i przypominają o jednym. Taki słupek, jak tutaj stoi, i drut kolczasty. Co Wam o tym mówi? Dzisiaj, właściwie wczoraj tak chyba, rozmowa dwóch panów. Nie chcę mówić jakich, bo wiecie, albo szukajcie dwóch najważniejszych. Jeden, który właśnie ten kolor, którego bardzo nie lubię. Nie lubię tego koloru czerwonego, a dlaczego? Dlatego, że mnie się kojarzy z pewną przeszłością i ta czerwona przeszłość dzisiaj staje się transformacją mojej przyszłości. I zaczynam ten kolor nosić i dosyć często i go bardzo lubię, bo jest twarzowy. I ten kolor staje się dla mnie istotny. Jeżeli nie łapiesz za bardzo, o co chodzi, no to tylko pamiętaj o tym, że to jest innego typu kapelusz, ale mniej więcej tamten ma, o tak, troszeczkę uniesiony tutaj. I co tu ukrywać? Świat zaczyna się po prostu zniszczyć. Co na to astrologia? Oczywiście, że astrologia pokazuje nam możliwości zawsze jakiejś przemiany, zawsze jakiejś transformacji, zawsze jakiejś możliwości. Nigdy nie tracimy nadziei, a jednak nadzieję można stracić i w ciągu paru sekund. Im więcej chaosu, tym przyjemniej. Im więcej do Was dochodzi sprzecznych informacji, tym łatwiej się manipuluje każdym gestem. Właśnie trzeba by się zastanowić, co dalej. Jak postępować, jakie jest nasze życie. Dokąd zmierza to wszystko, co jest dookoła nas. Ja w dzisiejszym filmie opowiadałem o pewnej rzeczy i tam kukurydzy i cały czas mówię o tym. Musicie obejrzeć po prostu. Przepraszam, że tak, ale czas mój poświęcony nie tyle Państwu, co sobie. Bo pewne rzeczy trzeba tłumaczyć, a pewne rzeczy trzeba sobie wytłumaczyć. Bardzo często nie ma czasu. Ja zresztą jest akurat lew i lew to prokreacja i bardzo często młodzi mężczyźni zastanawiają się, gdzie znajdą tą swoją jedyną. A dziewczyny zastanawiają się, gdzie jest ten ich rycerz, gdzie jest ten mężczyzna. Ja wczoraj mówiłem o tych chłopcach i mężczyznach, a dzisiaj, znaczy to też dzisiaj właściwie, no tak, wczoraj mówiłem, ale dzisiaj wypuściłem ten film. I teraz, kiedy stajemy się mężczyznami? No wtedy, kiedy zakładamy rodzinę. I wtedy trzeba podjąć decyzję i któryś kolor przyjąć. Czy lepiej ten kolor, którego nie to, że nie lubię, to nie jest prawda. Bardzo go lubię, ten błękitny, ale za tym błękitnym kolorem stoi to. Jakieś ogrodzenie, jakiś mur. Najmodniejsze w tej chwili to właśnie te zegarkowe czasy. I teraz pomiędzy jeszcze jedna piątka i już mamy cały rzut. Przez taki czas, no byłem oczywiście w wojsku i nawet mniej miałem czasu na zjedzenie chociażby obiadu. Jeszcze wszystko ok, jak był chłodny, ale jak był gorący,
to można było się poparzyć. Kiedyś powiedziałem, że ja jestem akurat przyzwyczajony do ciepłego jedzenia, a czasami podawano niektóre rzeczy wręcz zimne. Zimne ziemniaki, zimna na przykład kapusta, czy tam jeszcze coś, a z kolei zupa była bardzo gorąca. I niektórzy chłopcy jedli najpierw drugie, a potem, kiedy się schłodziło albo nie zdążyło. Zresztą rozmawiałem potem z dowódcą, a potem z tym dowódcą się spotkaliśmy po jakimś czasie, bo był komisarzem. Bardzo się mnie wystraszył, dlaczego to nie chcę opowiadać, ale wystraszył się mnie, jak mnie zobaczył, bo no trudno, ale wojsko nie było wielką radością dla mnie, a bardzo żałuję, że nie zostałem w tym wojsku, bo może czy bym zmienił coś? Na pewno bym nic nie zmienił, ale my dzisiaj wszyscy wspólnie wiele rzeczy możemy. To udowodniliśmy jako ci, którzy wierzyli w Pana z takimi wąsami dziwnymi i on dzisiaj chyba sam nie wie, po której stronie stoi i po której stronie jest. Moja suczka zaczyna śpiewać. Nie wiem, o co chodzi, ja wiem, o co chodzi. Chodzi o to, że ona chciałaby coś zjeść. No a ja na to nie mogę sobie pozwolić, żeby no już dostała jedzenie. Ale jak to wszystkie kobiety chcą mieć więcej, więcej, więcej. No i właśnie ta pani, która jest taka dziwna, która może się stać gdzieś tam za oceanem, tam gdzie to pływał Stefan Batory, a wcześniej Batory, gdzie była nadzieja, gdzie kilku moich znajomych wyjechało tylko w nadziei, a dzisiaj dogoniła ich nadzieja. Nadzieja beznadziejności, właśnie ten mur. Przemyślcie to wszystko, opowiedzcie, zwróćcie uwagę kolegom. Ja ostatnio rozmawiałem z osobą, która jest partnerką mojego kolegi i właśnie ona powiedziała, że jest za tą panią. Ciekaw jestem, nie chciała udowodnić tego, dlaczego, ale nie będę z nią dyskutował, bo nie mamy o czym. Bo to jest wstyd po prostu. Wstydem jest wstyd, bo już raz byliśmy w tym układzie. Pamiętam jeszcze czasy, kiedy tak zwani sekretarze rządzili, którzy nic nie wiedzieli, a dużo mogli. I w tym wojsku też właśnie towarzyszu. Nie, panie generale, czy panie pułkowniku, panie oficerze, tylko towarzyszu, sekretarzu, towarzyszu, kapitanie, towarzyszu i towarówko. Po prostu, jeżeli komuś się to podoba, wolna droga. Niech wybierze sobie kraj, który, ale niech nie wybiera nam. A ta garstka osób, która wierzy w to, w te towarówki i towarzyszy, towarzyszem jest ten, który, no tak, przednia zabawa, gonienie własnego ogona. No właśnie, to jest ten typ zmodyfikowania swojej myśli. Zastanówcie się nad tym wszystkim i pomyślcie o tym, bo ja już dalej nie chcę opowiadać, tylko no cóż, słońce świeci, a to już kawaler z tyłu. Można popukać w płot.
Wiecie, że nawet był taki system, ja go nie znam, ale no to alfabet Morsa, oczywiście, że tak, ale był też inny typ, żebyśmy nie musieli rozmawiać właśnie jakimiś hasłami, bo wtedy naprawdę w tamtych czasach czytało się pomiędzy wierszami, znaczy dokładnie rozkładało się gazetę, kładło się wzdłuż i czytało się wzdłuż linijki. Wtedy właśnie to była ta tajemnica, która otwierała nam zdrowe myślenie. Czyli, no bo wiemy, że co było, no była tam ten pan, który tam nadawał z tych wolnych mediów, tak, czyli bum, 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 bum. Pamiętacie? Bum, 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 bum. Nie będę dalej twierdził, bo nie chcę, bo wiecie, o co chodzi. Musicie uruchomić, albo zapytajcie się dziadków czy rodziców starszych, to zróbcie takie coś, bum, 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 co to było. No i wtedy, albo napiszcie na dole, ci, którzy pamiętają. No i cóż, czy jesteśmy szczęśliwi? Jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy coraz bardziej szczęśliwi. Jak będzie ten kolor ściany i ten kolor, no jest modny w tej chwili, oczywiście, że tak. Wszechwładny beton. Ale ja jednak wolę marmur, czy jakiś kamień szlachetny, malachit. Bo to reprezentuje nie tyle majątek, to nie chodzi o to, tylko jak pojedziecie kiedyś do Jerozolimy, zobaczycie, wszystko jest kompletnie białe, wszystko jest. I w tym białym człowiek się dobrze czuje, bo jest czystym kolorem. Ale kiedy robimy taki kolor, który reprezentuje, no co tu ukrywać, ale Marsa, czy ten niebieski, który reprezentuje Merkurego, także Neptuna. Oczywiście to zależy, bo ten jasno-niebieski to Merkury, ale ten ciemniejszy taki niebieski, tak jak jest ta tabletka dla panów, którzy próbują być mężczyznami, bo im troszeczkę wiecie, o co chodzi. No i to też jest tajemnica. Słuchajcie, kończę, naprawdę kończę. Bierzcie się do pracy, oczywiście tutaj tej części ciała i żeby ona rozpoczęła pracę, bo chyba że macie jakieś argumenty, to postawcie jakieś argumenty i zobaczymy, co dalej. Wyobraźcie sobie, że jak one pochodzą, to jest przecież, ja nawet nazwy nie mogę wypowiedzieć, jak ona się jakiej to jest rasy piesek. Tak, o, tutaj to ze względu na to, że jeżeli on przekroczy ze swojej ojczyzny, to on nie będzie zarejestrowany. Do tego doszło. Po prostu nawet pies. Ale zboże przychodzi. To jest po prostu zwykła bójda. Tak to wygląda. Także tutaj musimy zreflektować się. Cóż, opuszczam Państwa. Do zobaczenia.